Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua dimanapun Anda berada. Halo mahasiswa Universitas Terbuka, kita berjumpa kembali di mata kuliah Manajemen Keuangan. Sesi yang keempat akan kita bahas terkait dengan nilai waktu daripada uang dan juga keputusan investasi. Nilai waktu daripada uang kita akan membahas terkait dengan present value dan future value, di mana tema besarnya adalah nilai daripada uang saat ini itu semakin berharga daripada uang yang akan kita terima di masa yang akan datang. Future value dan present value. Sementara keputusan investasi kita akan belajar terkait dengan penganggaran modal. Ada beberapa alat yang akan membantu kita mengambil suatu keputusan daripada penganggaran modal, investasi modal yang kita tanamkan di suatu proyek. Alat yang pertama adalah net present value, yang kedua adalah IRR, yang ketiga adalah profitability index, dan yang keempat adalah discounted payback period, yang menyatakan seberapa lama nilai uang itu, nilai investasi itu akan balik modal, yang menunjukkan tahun balik modal untuk investasi yang kita tanamkan. Selamat belajar, sukses untuk kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.